Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lôn ateueh nama Presiden GAM Independen, garis miring Duta Sentral Revolusi Rakyat atau DCRA, mengucapkan kesedihan yang mendalam ateueh musibah daripada banjir daerah Teumieng, Aceh Timu, Aceh Selatan, karab mandum Aceh uroe nyoe mendapatkan musibah. Kamoe geutanyoe ateueh nama bansa Aceh nyang hana daya upaya untuk tatulông bansa teuh nyang teungoh teujeupet nyan disebabkan ekonomi Aceh, disebabkan aturan di Aceh hana pro kepada rakyat. Nyoe disebabkan peue nyang teujadi di dalam MoU Helsinki nyoe hana hadir untuk keupeue rakyat. Maka peumimpin, meugato peumimpin hana dapat menyelesaikan persoalan Aceh, baik persoalan ekonomi, persoalan kemungkinan banjir, musibah yang hana antisipasi sama sekali. Maka oleh sebab itu, saya meminta saudara-saudara PJ di seluruh Aceh, al-khusus PJ Gubernur Saudara Ahmad Marzuki. Semoga saudara-saudara yang di sekelilingnya tolong turun ke lapangan untuk memberi bantuan-bantuan yang urgen, yang mendesak, makan, minum dan pangan. Beuna upaya kerahkan mandum keukuatan. Teuntée hana sép deungon PJ seorang Ahmad Marzuki untuk mengatasi mandum nyan. Namun, saya meminta kepada PJ, semoga kerahkan mandum pejabat-pejabat daerah nyan untuk mengatasi musibah banjir nyan. Dan kon sekedar untuk memberi bantuan-bantuan, bukan sekedar untuk memberi bantuan, tapi yang diperlukan oleh bangsa Aceh adalah keadilan dalam segala aspek. Bék sampai, jangan sampai pengusaha-pengusaha yang nakal, liar, meunebang kayée-kayée, meunebang kayu-kayu sembarangan dan dibri izin penebangan kayu sembarangan. Nyoe harus dievaluasi. Ini harus dievaluasi oleh PJ. Maka jangan sampai rakyat bangkit, jangan sampai rakyat bergerak untuk menentang semua kebijakan pemerintah. Kami atas nama kekuatan rakyat hanya bisa mengawasi, mengontrol, tapi kami belum bisa mengambil tindakan kebijakan dalam mengatasinya. Maka ini perlu sampai ke PJ bahwa kami akan bergerak kekuatan rakyat tanpa ampun, bahwa Aceh nyoe milik bangsa Aceh. Jangan dipelihara mafia-mafia berapa orang. Maka oleh sebab itu, saya minta jajaran-jajaran pemerintah Aceh untuk segera turun tangan mengatasi banjir Teumieng, Aceh Timur, Aceh Selatan, Dan le that dan banyak kehidupan masyarakat yang tidak layak. Mana program-program yang bisa disalurkan langsung kepada rakyat? Jangan dipikirkan untuk mengkeruh harta bangsa Aceh di Aceh. Jangan dibagi-bagi fee-fee keu mafia-mafia yang teungoh memainkan di Aceh. Ini saya peringatkan kepada jajaran PJ seluruh Aceh. Karena hari ini pemerintahan bukan pemerintahan politik. Hari ini pemerintahan-pemerintahan sementara menjalankan sambung tangan daripada Indonesia. Maka siapa pun yang menjalankan pemerintahan di Aceh adalah pemerintahan sambung tangan Indonesia. Jadi, enggak akan bisa lebih baik apabila masih sistem tidak baik. Maka oleh sebab itu, geutanyoe mandum bansa lôn bansigom donya, mari bersatu untuk jeuet keukuatan kontrol, jeuet keukuatan nyang dihargai, disegani, ditakuti, karena Aceh nyoe milék bansa Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droen, maka tatampilkan keukuatan rakyat uroe nyoe, supaya bék seumena-mena, baik nyan peumerintahan nyang na di Aceh uroe nyoe, baik nyan partai-partai politik, baik nyan DPRA, DPRK, mandum nyan sambong jaroe daripada Indonesia, hanya meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Oleh sebab nyan, lôn himbau bak droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya, teuntra agam, teuntra inong, panglima-panglima, aneuëk mahasiswa, teungku dayah, ulama, nyoe ka saát tabeudôh beusama-sama uroe nyoe. Tatunjukkan bak PJ uroe nyoe bahwa Aceh nyoe kon milék keulompok dan komplik gerombolan-gerombolan peungkhianat nyang na di Aceh uroe nyoe. Bahwa Aceh nyoe milék bansa Aceh. Aceh lam seujarah kon seukeudar meujalankan huköm-huköm propinsi, tapi Aceh dalam seujarah adalah Aceh sibagai bansa nyang meudaulat ateueh tanoh ie droe. Nyoe harôh jipaham. Maka oleh sebab nyan, uroe geutanyoe mandum, baik di luwa, di dalam, bék mupake sama keudroe-droe, beudôh syedara lôn. Beudôh mandum geutanyoe, tinggalkan ego-ego sektoral. Tinggalkan peumahaman-peumahaman saléng meulecehkan, saléng meupeuphép. Beudôh, uroe nyoe Aceh nyoe milék geutanyoe. Maka, mari tatunjukkan bak 4 Desember ukeue nyoe bahwa bansa Aceh bangkit. Nyoe nyang lôn harapkan bak ureuëng droen mandum syedara-syedara lôn. Lôn hana pri-pri, nyang mampu lôn, lôn himbau, nyang mampu lôn, lôn pakat. Tapi seuteulah lôn pakat beudôh beusama-sama. Lôn na di Aceh, lôn di Banda Aceh, lôn preh ureuëng droeneuh bak 4 Desember. Hana keucuali faksi nyoe, faksi jih, di luwa dan dalam. Uroe nyoe tabeudôh ateueh keukuatan rakyat. Seumoga bék seumena-mena, bék dikuras harta geutanyoe, keumudian geutanyoe musibah banjir sabe-sabe, kareuna hana peunanganan nyang beutôi. Maka oleh sebab itu, kami segera akan marah. Kami bisa marah, lebih marah daripada yang sudah-sudah. Apabila persoalan Aceh tidak ada ketegasan, tidak ada kejelasan bahwa selama 18 tahun MoU Helsinki nyang na ditipe-tipe rakyat, dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan rakyat. Nyoe hanjeuet teurimong bansa lôn. Kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn bansigom donya. Hana lé cara nyang jeuet lôn sampaikan uroe nyoe, keucuali meusaboh droe, gok-gok donya, gok-gok Banda Aceh, bahwa Aceh uroe nyoe hanjeuet dilecehkan. Aceh hari ini tidak bisa diremehkan. Aceh hari ini bukan Aceh sama dengan provinsi lain. Tapi Aceh punya sejarah panjang. Aceh punya marwah martabat. Maka saleuem rhueng até lôn keu droeneuh mandum nyang na dalam keuadaan musibah uroe nyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Seumoga, ya Allah, mandum bansa lôn nyang teungoh musibah nyoe beuteujaga, beuteulindong, beuneurida deungon cara-cara Engkau, ya Allah. Seumoga bansa lôn bék kufur kareuna musibah. Kareuna bansa lôn bék sampai gadôh iman karena musibah. Maka oleh sebab nyan, apabila bansa nyoe hana bangkét lé, apabila bansa nyoe geuseungab, geubiarkan peue nyang jipeulaku oleh peureuté nyan, maka kemungkinan Aceh nyoe akan gadôh nan. Maka oleh sebab nyan lôn pakat droe, lôn himbau droe hana pri-pri, jak syedara-syedara lôn nyang meurasa droeneuh teuntra-teuntra barokon, nyang meurasa droeneuh panglima-panglima barokon, nyang meurasa droeneuh ureuëng lam peujuangan darah indatu, beudôh syedara lôn saboh. Beudôh syedara, hana cara laén. Beudôh syedara lôn. Tapeuseulamat bansa, tapeuseulamat tanoh ié dari keuhancoran. Syedara-syedara lôn nyang na di luwa nanggroe, suaka politik dari mandum faksi, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, dan para-para nyang laén hana teuseubut satu persatu. Yusda, Yusur Asnawi, para suaka politik nyang na di luwa, nyang sabe aktif ASLF, bangkét syedara lôn, tameusaboh, tacok keumbali keujayaan Aceh lagée nyang ka na geutinggai di indatu. Indatu geutanyoe ka geupeuleumah droe, geutem keureubeuen, geuhilangkan nyawöng, geutamong dalam keusyahidan deumi geupeutheun sibagai bansa nyang maruah. Peue nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn? Geutanyoe ka taseungab. Uroe nyoe ka tabiarkan peungkhianat meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Uroe nyoe peue nyang dikuasai harta beunda tanoh ié geutanyoe oleh padub droe sagai mantong. Nyoe harôh paham syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, beudôh, hana cara laén. Tapeugöt aksi besar-besaran mulai 4 Desember dan tateruskan sampai bansa Aceh na sadar. Neupeukong laju, neukoordinir laju keudroe neuh maséng-maséng beutroh ban Aceh. Lôn preh inoe ban Aceh. Tapeudong posko, tapeudong perkumpulan adalah na kheueh dikeue Meuseujid Raya. Tapeugöt ikeue Meuseujid Raya, disinan tameuhabéh-habéh, disinan tapeugöt pernyataan-pernyataan, disinan akan takuasai geudong DPRA nyan untuk tapeunyatakan sikap di dalam geudong nyan bahwa geudong nyan milék bansa Aceh, bahwa geudong nyan milék peujuangan Aceh, kon milék nyang laén. Nyoe nyang peureulée tasampaikan syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neusampaikan keupada syedara-syedara nyang laén. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki, kon geurakan lôn, tapi nyoe geurakan bansa Aceh, syedara-syedara lôn. Maka bangkét, bangkét beusaban-saban geutanyoe. Beudôh saban-saban syedara lôn. Bék neuseurahkan bak lôn sidroe. Geutanyoe le kong, geutanyoe ramé teuga. Nyoe syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Bék watée hana ureuëng jak neupeusalah pakon hana ramé, ureuëng droe hana neujak. Pakon syedara lôn, bék lé haba-haba meunan, bék lé saléng peuphét, bék lé saléng meujatuhkan. Nyoe nyang tapeubuet nyoe deumi maruah bansa. Nyoe talanjutkan revolusi nyoe adalah revolusi peue nyang ka geusambong oleh Wali Teungku Hasan di Allah yarham. Dan beuluwah keubu geumandum para syuhada, syahid-syahidan, dan mari geutanyoe jeuet keu mujahid-mujahid uroe nyoe nyang harôh tapeupo darah untuk tapeuseulamat bansa. Nyoe keuh lagée nyan mantong, kru seumangat keupada ureuëng-ureuëng droeneuh, pat mantong dari DCRA. DCRA nyan adalah Duta Sentral Revolusi Rakyat, nyan rumoh rakyat, nyan rumoh peujuangan, nyan rumoh droeneuh nyang darah-darah syuhada, nyan rumoh droeneuh nyang darah-darah indatu, kon darah-darah hareuem, kon darah-darah syubhat. Maka oleh sebab nyan, nyang meurasa droeneuh darah indatu, jak tameusapat, nyoe kon rumoh Teungku Syeki, tapi rumoh geutanyoe mandum. Jadi bék na alasan, bék kana meunoe, bék kana meudéh, beudôh saban-saban dong dikeue di garéh depan, di sab dikeue, beudôh. Jadi bék alasan nyoe, alasan jih nyang neuba. Mari tapeuseulamat bak 4 Desember, neukoordinir. Wilayah timu, koordinir padub-padub droe. Droe na neuba limong droe, koordinir limong droe. Na neuba 10 droe, koordinir 10 droe. Saban-saban meurepée beutroh keunoe ban Aceh. Na neuba 10 boh moto, koordinir 10 boh moto. Troh ban Aceh. Jadi, u mandum geutanyoe nyoe jeuet sibagai koordinator. Takoordinir sidroe, koordinir sidroe. Dua droe, koordinir dua droe. Meunan cit lintas barat. Lintas barat dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Aceh Jaya, Nagan Raya, Aceh Jaya, dan sampai keu Seunabang. Dan Sabang Banda Aceh mandum, al-khusus Banda Aceh Nyang droeneuh na di Banda Aceh nyoe, neusambot bansa, neusiapkan teumpat-teumpat pat-pat nyang jeuet akan troh bansa teuh kali nyoe beumeugok-gok donya. Nyoe hana biaya, nyoe hana soe jok biaya, tamita keudroe teuh beutroh syedara-syedara lôn. Bék na alasan gob bayeue ini itu segala macam, nyan buet-buet nyang seulalu diba fitnah, nyang seulalu dipeuphép, nyang seulalu seumoga para peungkhianat meurajalela di Aceh. Maka, nyang lôn peugah sabe, ureuëng nyang paleng bahaya na kheueh peungkhianat di Aceh leubeh bahaya daripada peunjajah. Na lom nyang leubeh bahaya daripada peungkhianat na kheueh ureuëng-ureuëng nyang peugah droe bansa Aceh, nyang peugah droe peujuang, nyang peugah droe teuntra ini, teuntra itu. Tapi, mandum nyang geupeugah nyan, haba nyang teubiet lam babah geuh nyan, seulalu peuphép, fitnah, dan beunci geuh teuhadap ureuëng-ureuëng nyang teungoh meujalankan peujuangan. Beunci geuh keupada ureuëng-ureuëng nyang peugah teuntang peujuangan. Beunci geuh ureuëng nyang pakat-pakat teuntang, beunci geuh ureuëng-ureuëng nyang ingin meugok-gok donya untuk peutrang droe sibagai bansa nyang meurdehka ateueh tanoh ié. Nyoe ureuëng nyoe leubeh bahaya daripada peungkhianat. Nyoe harôh neupaham soe. Jadi na dua boh keukuatan nyang paleng bahaya. Peungkhianat leubeh bahaya daripada peunjajah. Dan ureuëng nyang peugah meurdehka tapi beungéh keu ureuëng nyang peugah meurdehka, beungéh geufitnah keunoe, geufitnah geuh, seumoga bék na keukuatan, nyan leubeh bahaya daripada peungkhianat. Nyoe harôh neupaham. Nyoe beujeuet keu peulajaran, nyoe beujeuet keu peundidikan. Bék bacut-bacut, meunyoe droeneuh salah, eunteuk meunyoe droeneuh khianati, kamoe koh takue ureuëng droeneuh. Ureuëng nyang ka khianati siôn bulée hana durôh. Nyoe bahasa-bahasa ureuëng nyoe kheueh sibagai aneuëk hareuem. Nyan harôh neupaham lé ureuëng droe syedara lôn. Nyoe bék teukecoh ngon aneuëk-aneuëk hareuem. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe syedara lôn. Jadi, nyoe nyang sabe-sabe lôn ulang-ulang. Nyoe droeneuh, nyoe na ureuëng bayeue, na ini, na itu, hanjeuet ikot po nyoe, hanjeuet ikot po jih. Meunyoe kuteumé kukoh takue jih, kareuna jih hana beutôi, hana ini, jih peungkhianat. Nyang ka jeulaih nyang mengkhianati berarti gerombolan nyan, meusiôn bulée hana rôh. Nyoe kheueh cara-cara nyang salah. Maka oleh sebab nyan, DCRA akan cok sikap untuk mengadili para pengkhianat-pengkhianat nyang ka mengkhianati. Seumoga bék na lé lahé generasi pengkhianat ukeue. Nyan kheueh alasan tasita harta, takeumbalikan keu peujuangan. Nyan nyang kamoe tumpôk-tumpôk cok harta bansa. Bék keu ureuëng nyang hana nyan nyang keuneuk jak ubit huköman. Bit-bit brat dilhab ka duman. Nyoe teuntée nyang lôn peugah sabe, nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang darah hareuem, nyoe ureuëng-ureuëng keuturonan hareuem, ureuëng-ureuëng keuturonan syubhat. Jadi nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh, bék sampai teukecoh, kru seumangat keupada droeneuh mandum. Lôn lakée meuáh keutika na salah su lôn, mungken na nyang hana mangat até neudeungoe ateueh peurnyataan nyoe, teuntée teutab lôn lakée meuáh bak ureuëng droe. Beurarti droeneuh harôh introspeksi diri droeneuh, kareuna hana lôn kheun keu droeneuh, tapi lôn kheun keu peungkhianat nyang ka jeulaih mengkhianati peujuangan. Jadi hana peue beungéh ureuëng droeneuh. Meunyoe droeneuh darah syuhada, meunyoe droeneuh darah sultan, meunyoe droeneuh darah ulama, meunyoe droeneuh darah indatu, teuntée han akan beungéh droeneuh, malah harôh neubi dukungan, harôh tameusapat, harôh tameurapat untuk talanjutkan peujuangan nyoe. Jroh Teungku Humaira, Teungku Aneuk Lam Blang, Teungku Jafar, Teungku Helmi Supardi, Pablo Demaop, Jepri, terus seumangat lôn jamak Ali Hasyimi, Mas Alin, Saputra, Kapten Putéh, mandum ureuëng-ureuëng droeneuh adalah harapan lôn darah indatu nyang hana beunci keupada ureuëng-ureuëng nyang teungoh geumaté-maté untuk geulanjutkan peujuangan, dan teumasok ureuëng-ureuëng droeneuh nyang lawan peungkhianat, nyang beunci keupada peungkhianat, nyang hana kompromi dalam keupengkhianatan nyan. Karena ideologi Aceh Merdeka nyang seusunggoh jih adalah hana kompromi deungon peungkhianat, hana kompromi deungon penjajah. Tapi, meunyoe nyang peujuangan ideologi Aceh, harga mati geutanyoe meunang, dalam keumeunangan tacok keudroe, teunang droe, tajalankan keudroe. Nyan kheueh ideologi Aceh. Hana meunyeurah, hana damé. Nyan damé nyang teujadi dalam MoU Helsinki adalah saboh damé nyang hana lazim, nyan damé meunyeurah. Nyan meunan syedara-syedara lôn harôh neupaham. Nyang peunteng gerombolan-gerombolan nyan hanjeuet lé tabiarkan di Aceh. Harôh ta-use dari Aceh, karena telah meulanggar daripada sumpah dan baiat. Nyan kheueh peulajaran nyang harôh tabi. Maka oleh sebab nyan, di ujong peurnyataan lôn nyoe, Tatôb partai politik keudeh nyan, takuasai dewan nyan, tacok alih oleh bansa Aceh. Nyang keudua, geutanyoe talanjutkan peujuangan. Nyang keulhèe, geutanyoe tapeugöt peungadilan-peungadilan keupada peungkhianat-peungkhianat, supaya peungkhianat nyoe bèk lé meusambong-sambong peungkhianat, bèk lé na generasi beuteumakot generasi peungkhianat nyoe. Dan nyang keupeuet, doa geutanyoe keupada mandum bansa Aceh, meusaboh droe, peusapat droe, ban sinsab lagèe doa. Dan keu ureueng nyang musibah, syedara geutanyoe musibah, nyang na di Aceh Teumieng dan Aceh Timu seulanjut jih mandum, nyang na di Aceh Selatan, nyang musibah banjir, na nyang musibah keumiskinan, na nyang musibah hana lapangan kerja, nyan disebabkan Aceh mantong dimiyueb peungkhianatan nyang paleng rayeuk seujak na Aceh. Nyan kheueh geurombolan MoU Helsinki, nyan kheueh geurombolan partai politik. Seumoga beu Allah buka cara, beu Allah peumudah cara, beu Allah kun fayakun, seumoga bansa beuteukeutôk até mandum, beuteuhah até mandum, geutanyoe meusapat, deungon tameusapat jeuet talanjutkan, maka deungon na talanjutkan, deungon na useuha, Allah akan geuubah mandum peue nyang tainginkan. Geutanyoe uroe nyoe apabila tainginkan merdeka, maka harôh tapeubuet merdeka. Kon seukeudar tapeugah-peugah mantong, beuna useuha, kon seukeudar doa-doa mantong, tapi doa dan useuha beuna. Nyoe kheueh nyang teungoh tamainkan uroe nyoe deungon geurakan keukuatan rakyat non-violent, hana keukerasan, hana meulanggar huköm, hana meulanggar undang-undang peue mantong. Kareuna geutanyoe hana tapeugöt anarkis, hana tapeugöt keurusuhan, tapi geutanyoe tanyatakan sikap droe sibagai bansa nyang meudaulat ateueh tanoh droe. Lagèe nyan mantong, kru seumangat sidroe teuk, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.